Kardom ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen Nomati APHLC Constituency Committee atom pen PGR VGR along lialong aron re pen kidu ke chikibia so tomaphan tharle serak nangji lapen hemprek wan serak nangji pusi mit heng tompen kachesongpo Lason si thang thang achik lone phaiket homarni nomati APHLC Constituency Committee atom pen patur piponsi mit heng tompen kachesongpo Labang so meeting tompen kachesong ponang ko kalam theki Karbi Anglong BJP party atum ningkan sirkep council charipon atlo sita Karbi Anglong farman hemprek one thek thek lapen PGR VGR along lialong aron ripen kidu kitchi ke be atuma phan tharli pon hai hi pusi mai along pen meeting tom pen kachesong ajai mek along pen pachini po lasi pining surhini ra inquire tro MLA kilika prang jong si Karbi Anglong farman hemprek kang thim One thek thek lapen PGR VGR along lialong aron ripen kedo ke chike bia so tomaphan tharli pon thek thek pulun tangte MLA election hot ke Karbi Anglong arara tumke BJP party aphan ke vote ipakta piripusi APHLC sarkiri rong phar pen pachini po dena rong pen aron dena Karbi Anglong to ni na sa Pinwe niltum evesel sipen Ang tom really ibine ko lamang sana alam the sodak trong hong bom tala so tu for e implement ji aphan rolling sarkar tum tineng pen ningkan sikap ningkan kep na play po sera tum da kep de lo so kem ki der po pangke dun trong hong prong lo trong hong prong ta puta long le te Son se bang judo, peglong dena, lasin no na bangke litum karbiarat kiduan. Apa nga dake do nglong surat ko an mero, tum antar chong hong si unit dedo, asin no nangleji la MLA election. La so aprang, jong sila tum tu por e la so implement hekte. Det ibuti alang tum fan bangke. बहुत पीजिए बंग के मता बंग से मिले बहुत बंग पेटेट को ऐसे आप पेटेट को मने पिनांग ने लो संसिन ने देता कर बेंगलो रात तो मता सिन ने लो पी खान जान को बम डाले वे लो to pinang weng li to methang tompen kopi ati se che sangpon la Pini Nomati Constituency Committee kan dak cepatir pipansi pini dak itu Nomati Constituency long itu meeting tom labang so torchlight rally kapadunang kok thebang ke la hello BJP atum ningkan kep lain dok dok non BJP atum kacari a failure akiun akitek the akiplang play join si pini ini tu meeting tom betami tum song ponang kok number 1 abang ke la hello alang litum ladak BJP atum government ang biaprang Karbi Anglong arlo BJP ahia prang ke dak Home Minister pen ceng lok kaprek Rajnath Singh ke hai tumpen LK Advani ke hai tumpen ceng lok kaprek tung wang sipulo BJP yong sike wang lo pulo tang ta article 244 e autonomous state na pipo pusita pini ningkan sir cap pleng at ningkan cap lain dog sita mela tum autonomous state pini arnenta a bill wan ekdalo implement ekdalo lasi la bangso ke thek the la bangso failure joni si pini APHLC pen tum che songpon ang kokla la pen itum APHLC pen ningje bom lo gadi la MLA election na prang yong si non chiklo ni nan lo MLA election na prang yong si article 244A ili tuma MLA, ili tuma MP do, ili tuma HD minister do, alang itu si one thek thedet, plan pledet pulutang te Karbi Anglong arara tum inut natta BJP afan vote e pakta piri, ili pui bangal halu. Lapen jong si article 244A a bill jong si implement that, parliament lalu implement that pen autonomous state one tan pulutang te Karbi Anglong arlo kedo BJP chot kali, APHLC chot kali, Karbi Anglong arlo kedo khai do an setame pini, labaso BJP afan se vote pidat pu. Bahai dat pu jong se autonomous state wan dat pulong te sita wan thek thet dat pulotang te ala ke alang tuma failure lo posi labang so sarkar aphan ke litum parem vek nang po ka cherap du nei ka pache to du nei ka pahai nei ta aronta bilo lake parem vek nang po lage la lo nomor hini abang ke lo professional grazing reserve PGR lapen village grazing reserve VGR labang so alam ili tuma sar jai ka thara batai lo labang so alam itu man 6 schedule awareness program nang than ulo labang so join si pini Karbi Anglong lo ke prungdur lo mati ja ladak eviction nei ke be ke chatum pha
di angtan man ke bang Bihar man ke bang Bangladesh man ke bang Bengal man ke bang tom phan UP man ke bang tom phan la ke ke tom phan eviction nai pojone se pini PGR VGR along la bang so puthak elitum eviction nai pulitum che song lo la se ning ve elitum APHLC pen nomati constituency pen da elitum a boy piduno a jur piduno je Karbi Anglong arada kar I ke la hello prap jin pen la MLA election ang prang PGR la pen VGR ar lo ke do ke be ke chang tanan ke wanga tuma phan eviction serak nai thirdly serak nai la pen la da ke paragraph 20 teng ben tribal area bina ko si paragraph 20 teng pen da ke tribal atuma long le posi tribal atum si dolong choti non tribal atum ke la dak long le ke nami hem ka chikimi ke doji mata aron ta la si BJP atum dei non team Karbi Anglong la pen la dak Karbi Anglong lo non MLA election po la MLA election ki thuri atum BJP atum la nangli tum la non MLA election aprang Assembly election aprang 2026 la bangso election aprang jong sinang lenum article 244 implement ektedat la pen PGR VGR pen KBK chi atum pan eviction ektedat polotang te nangli tum aphan ke pini Karbi Anglong ara tum si vote nang jogjelo la pen ke la bangso a BJP aphan ke param vek nang po la helo ni tumai pui ke Meghalaya border pen Kachikoi North Umjakini Forest Range ke parlo Boranglong Forest Checkpost Office sa hempang thek thi otlang no tum Kating Kingdom Nona por Karbi Anglong alo kisung thek tika por hud ison pen ison border alam kisung keklang thu lasona por hud Meghalaya border pen Kachikoi North Umjakini Forest Range ke parlo Bor Anglong Forest Checkpost along thanga chikloni phai hi niar ni kang sam por phai plia por malom pang thek the otlang no tum ingnam rai kom sai ki atum ki do sa hem anghap khirki pen chenglo khirkia glass la pen chutun chudanga phule phu kok an tami pahinu kanglap pu abirta long pen KSC Chinthong head branch mai phu khor sing rong pi la pen arisang ho atum pen adimak long an pali damsi ingnam rai kom sai ki atum pen chingki chethan po la solo alangli hin pen ke pachini pona tengki bangjok le la pusona sai chumatha pusitame ki chok chen nai la pen la puson forest department of han lang plot pen ot lang nu sai ka chumatha atuma phan so takakang sai piponang ji pusi alangli hin pen pachini pon la pen Karbi Anglong alo border area a subbit office dolang along sitame choklem aphai pabat ponang ji la pen Office sa hem kacharai kom aphan boundary wall piponang ji puta alangli hin pen than pachini pontu wathat lang so pen khoya tisu Karbi Anglong news Madule la son claim sa dami ki wangjilang arni alang litum pan sodak pen pinrem la pen ritarli pon vek nang ji la pen arona teng pen la son sailang no kacho claim la son hormu hortar isi department office ka tek abang ku pan bangke sodak pen ritarlip nangi la pen arona teng pen ing sai pon vek nangi pusin litum Karbi luchar le song pen chuning ri pen lo la pen pachini pon la pen isi ke chuning ri ke thedung ke nang sot ke la helo ladak ke la boranglong asabit goli nahok asabita ladak border area bangke alang litum afan ke claim achokomar la ingnam raikom achokomar alang litum fan banget thom pc bichom chom titi la si la ahoy kidu along asabit anatum haban bangke forest achokomar alang litum fan munit aphai po ong nangji la pen hini bangke la helo je ladak alang litum a boundary mate alang litum a kem isi ka protect afan isi boundary wall akenang sop lapen alang litum kijun alang hello pik ke chosok dam nang ningkreng apor bote alang litum lang kreng et la si prabjing pen la JJM jol जीवन mission seta kalite district council pen elitum pen kopisi askim kidoma hala bang prabjing pen elitum Karbi Anglong autonomous council elitum kaching honne CM Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak non kido unbom IMAC deputy speaker sara bijit kru alang listame prabjing pen nangkachi humri lapen nangkachi lang lapen lahai ladak akenang sot isi kenang sot ke boundary wall hini bang ke alang litum kijun alang ke thoma bang ke alang litum la dark gate along isi solar light street light la bang alai litum han akenang sot lapen hia bang ke la hilo dat raikom ingan raikom asai ki ke klema chokomarawi alang litum bang thom bang tilang tuman bichom chom ase hala bang akenang sot pusi pini la bang so social media long pestami nang pachini glo apen tuning report lo lasi la non la so incidents tumi por 5 3 por madule ke claim setame laso ke claim vek abang pupan ilitum prabjing pen ritar lip nangi lapen ke non ki khibom Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong autonomous council ACM alang lisame labang so puthak important people initiative alang likache NG lapen ladak non deputy speaker sara bijit kru kasame nang chetoi serakji apan si tuning ripon padi krim lo kadok
lamuson Karbi Anglong pen dimhasaw hemprek aparman KSA pen ASDC Youth Front atum aking pen kidam ni pho kichaw. Karbi Anglong pen dimhasaw hemprek Article 244A India Constitution along ketok kidopon long vek nang jipusi arjiding klupen Karbi Anglong pen dimhasaw radatum nang chisonglo laso hemprek aparman ong dungaradatum abi bunanglo lapen apran kidamatum anta dolo bonta government atum laso aputhak RDP pon o eda jok non puan tami chilong le reklo lasi laso hemprek aputhak prap chin pen kaching YG aphan prap chin pen nang hang nang jipu pen KSC lapen ASDC Youth Front atum kedam tang arkoi ni phai thong kepra ECR ni parokho pen dipurong supian ke pali ji aphan akeng pen kedam pangcheng ponsi thang ni phai ke thom arnian ni plia chok tanglo hemprek aparman Karbi Anglong along hampang asong kiduan chisong rapet hang rapet na lapen Karbi Anglong adoya hoy lam ki lampong kiduan lapen Karbi Anglong VGR ka chisong along abya phiki bunang lapen apran kidam nangatum dulo bonta hemprek long litik lahaya kisung chunon edet tahai lasi hemprek kilong lo Karbi Anglong mati hidim hasaw araratum akar i lapen dongsi long lo polotang te kisung ke boy do anta jokwan popusi ningjepo news text report Karbi Anglong news son complete do hai ke chengsi bangke BJP sarkar tom ke damtang wan penitame latum nije bomlo 2009 ke chengsi por 15 years aprang elgatwani hiruni lo nije luge hemprek ke na pivek po sarkar bangate 2014 ke BJP India lo masi banglo lapen ke 2017 ke Karbi Anglong mata sarkar dolo so thaksia ko congress sarkar mata dol thobya BJP sarkar mata dolo se no lom kache thang idu pani tum nijelo je Delhi dampo delegation team simar po lasi labang ke stong nama hemprek aphan stame labang kroilo choklo same nili tum ke lan ke chokchi home ministry pen alu na pali vek nei ladak kidu na pali vek jai article 244 ke bharat chari alu long tok daklo hemprek Karbi Anglong dimasa west Karbi Anglong posona thaklo latuman ki pivek po ki pine arondu so po chingwai nang nali tum bang bu ladak hemprek ke hang asong do Karbi itung ke non ke jasi SDC pen KSA pulo SDC Youth Front KSA KNCA kasko mandale to claim ra petang pusi pulo bango kadu itum la jakas untai nut bani do tama bango KSA ta rup hobak do bango lasi lasu pen ilitum chingwai nang sikicengsi la bangso alu nang palevek ning kidu nang palevek ning chingwai nang punah hang naing laso lu rat han paklang dak nang pu kali pul tadak dam po sayu nang chok putu jutham chot ke kupu iglok kali madi kang nek nang kalam hai kang nek kalam hai kali lo son si man lab litum pen hini bangke la solu nang lidelo pote kaduk ka be chingum pen nang litum hadak kaprek prek song dondo hexere ser tum do har tum itum consultative meeting chingwai ching saina ko son si tum ngi thibima article 244 ke patu chi phan halasu abang si litum ke nangpo lapen ke kumasi dam di pegala ke bang thomde nam chok bang phode nam chok bang keple nam chok ba bang phorui si ba khorcha do dam ul chok ada ka chingki bang thom plive jimati hala ka thala bi tami ilitum ko son si I clivet ilitum ke do thegima la subansi ilitum arni si ar koi thongke pra si pen bang bom si dakan tu welong nit sanglo non chutinalan palipo di fu pen ap si ilitum pali la subansi ke sitong lapen ke ka do weda chirap petang po insam jin pen lapen ke kongres tunda pupu Rahul Gandhi churo peta gorob gogoi ta bang nitum ke sarkar bang lote nitum ta hemprek phang nang pipo pu jumisen anta non ta parliament lo nije me peti bang pharo phora bang plike pra ka thom lok sabha long ong MP ang bong pen bang pharo isi ke pen plek invet lo 99 MPs do latum ta ningje the Rahul Gandhi pen chenglok Rahul Gandhi MP election aprang ke bahon ke ni study po pu non ka study tang po mati ho alang Congress government do dede chok alang tum labang dunoi ladak Assam da 126 MLAs do la sumber ben Congress ke latung ke bang ko rahini latum ta ningje no hai asi non litu ke kai dorsing ro ha ke hai rup sing tiron pen chenglok nungol mumi na ke hai pen chenglok bide sing leng pen chenglok ilitum ke apil lo lang tum banta labang klevek nang po CM pen chenglok MP dong mor sing tiso ke hai da dolo BJP sarkar no sa dak do bom lo 240 something do MPs la non ruling India tum lasi non bangke ilitung ke BJP lok se 240 something MPs do ni yong si bhul hi pulte Congress 99 do la support on det no hai emprek kan pilo sun ke khala so yo ni lo lasi nitum ke lapu apen ke thomala ma bangke SDC ke cheng thu nitum inkoi la pho aprek party jumta
apanta apor kipi pusi pupuma mante SDC kang tang tedat pusi pulo la pula ben pen ingkan ko rapok ke doyolo movement bhat la si SDC ki cheng lo SDC phone KSA SDC KNC itum che song dupo nilitum non tarik nerkep sirkep belta adon damji nang litu hema anta bang lapo cerap lo nang itum poster pabang nang hemprek long leting itum sangse nang litum pen ilitum pen alangli itum cerap sunang pacuna halasi kidang was movement ke keceng tulun itum bang lalu non mala nang litum ka chi song long nang litum SDC phone pen KSA ilitum peren body SDC ke dolo KSC ke dolo hai zaman din tinggal halu apen KSC ilitum kado ke be chine ta autonomous state jong si chunchi te ajata uni ilitum border alam penang do ilitum timung saho ta chun chikrunia prang na chewo yilo arni si PGR VR ka che song ma pranam jilo si PGR VR le puno ka che song to bani chok che pule pu bali PGR VR le puno border alam le puno anutin afan sakuri chipilap nainji anutin college admission long do lap nai university admission do lap nai tu facilities do kam jam iklaim kedam anta bepar kindar anta tangka mahata nang liu nai bolte laki tu hemprek long bek nai non ke 1000 crore Karbi Anglong bhat antai tu state long lokte 30,000 crore baka bang jui population base pe lokte lasi ason tin asai le claim ji chi song ji pusame autonomous state along li porte chungchil autonomous state si chunote nang li tar ning samjin po nang li tahan ki pen dolong po hala helu tum kemat thal pen ki chok ta ahor mu bange lasi kadu beta chilang rap penda ke ja CSDC front KSA cholo chiram penda litum la sa pil आधा करा तुम ning chonghong ge litum chonghong lo adu betum la chonghong lo mati chonghong lo misung lo choklo la so bil ke papas nang Karbi Assam reorganization Karbi Dimanchal Bill 2026 putong puni ko sone hai lasi papas nang la paser de mission lo ke lasi ni tum ke protest kali ke alang tum han chokchi poli ke same lan su se assurance pinang la arni si tondis non retrokarni tho trokarni chingwai pule la lek chun det lo pute miolo same asabak ang deng dolang kalino kalang no de continue che song pachun det an su donang po non la tum 6 ni chingwai pu pon si tum doyo chok chilu mati continue claim na ji bong chi chok kali ke hala solam se pulo mission no welcome lo sala so welcome pura itum dojo chok chi itum government and pressure pineng continue la sa jur pineng hala lo forum forest tamas lam lo icheng ige July 11 ke nang chingwai lo mati ile tum ke tuning 2025 di engke chikluyo ni jon thoma mongsi ake hai Dr. Himanto Biswa Sarma ke na pulo union government banam pachi tongpo Amit Shah banam pachi tongpo pulo chikluyo ni thom pule chikluyo ni ke September 11 lo chikluyo thom pote October 11 lo litum Karbi Youth Festival zonal ke festival adhu adha lom lo mati ni rong pigya por hole hai ata ing samri ke lasi so nang chi chak dupu same lasi alu na paklang de nang po addressing to the stakeholders of autonomy movement free from the home ministry invites you for talks there here at the parliament at a note block from this time from this date hala so na lu na hai hala si naing no so na chi chak do bom pola si Himanto Biswa Sarma na chi chak ta la ta parjui lo kali der lo yo la so bang si tunggalang tumpen alu nang tiwek ning hala pen la so lu ta rat pan paklang lap ning public domain long ka khen nu gali chung hu gali ke mati lake lalo Ingdeng Troxy Kuli Terang Arong Annual Sports Week Come Education Awareness Amai Kepemanpo Denarong Kuli Terang Risonim So Terang Pen Patur Pipon Si Thang Thang Achiklo Ne Phai Isi Pen Kethom Arani an Kuli Terang Arong Pathua Klamalong Ingdeng Troxy Kuli Terang Annual Sports Week Come Education Awareness Amai Kepamanpon Pusini Litum Perang Ke Pen Birta Nang Palepon Labangso Annual Sports Week Come Education Awareness Amai Thang Thang Achiklo ni Phai Isi Arani Kuli Terang Arong Arisonim So Terang Maipu Sarpang Ritimu Pensi Lama Intur Ponsi Kachikimo Melu Rong Sar Coursing Terang Pensi Japon Halapu Kicheng Siarani Along Karju Pen Kethak Chisik Se Pin Pen Lam Theki Jai Arjan Kihi Tomoso ke tok Hirjer ke tok Kachapati Lapen ke Pathu Anat Volleyball ke Pathu Football ke Pathu Lapen Bathali ke Apen Chenglok Asonason ke Pathu Parongro Paman Ponsi Riso Jangatun ke Pathu Hin Pachi Hungpon Halapu ke Jut Siarani lake Education Awareness Amai ke Paman Ponalong HSLC HS Lapen BA yang Dengki Un Arisoi Jangapan Karcho Sai Paman Ponsi Non ki Thurmi Owe Kimi Arisoi Jangatamapan Loka Charlie Anathu Chethanchimum Pedo Ponsi ke Pathu Parong Roalong ki Unatamapan Nong e Pipa Jerpon
Bangso Mayalong Manpeng Aluhi Chin Thongrong Hang English Higher Secondary School Principal Dhanesar Teron lapen KSC Hawar Kehat Regional Committee Maipu Budho Terang lapen Rongasar Korsing Terang Dorsing Bay Pen Chenglok Pinangan Ketikidingatu Chetong Dunsi Ing Samjin Pen Pichunpo. News Text Report Karbi Anglong News. Narong adung kulitirang arong along ingdeng troksi ala sports pen pacera block education awareness program labang ke mepik lo lapen so program ke deng ke arong tin setamel tum karbi arong along kenang sot lo lapen non ke bang ji aporana bang ke arong tin setame patunang po lapen non alang le tumarong jitu ningkan troksi wang bom pen pini ang ke ingdeng troksi lo lapen pini ke rada mai pilo lapen nili na jitong dun pestamen ding arong pik lapen la sorong long jitu todapen bigiti risoe jang sarpi sarpu aluhi ka duga we tumpen ada pen non anta alang le tum hir klung pen kangni un la soja kong hello itu ke mesen ang thek lo je la sorong itum non ningkan throk siner ke bang bong pen ki purhi ke chelar je tai siang thek lo la pen non jitu metric tok je tum higher secondary tok je tum degree tok je tum hanta la lang tuma rong pen pining archu pon lo la pen la so encouragement bang ke bang gr ni stamil tum ka duga we karbi ke phan mate arong tin stamil tum charli rep nang po la pen la kuritalang arong alang tum jitu la yuda tum risoi jang tum la so arpu kedeng thek la so program pajun thek bang kenil ting sampik lo la pen alang le tum long pen setame tum da cara itu nang do la pen arong tin stame la dak isi example enang po pose nil hin pen bang puing tung la pen nili dak na chitong long pot nili ning sampik lo ne BMA ke pas satu man se sports thek chot nang pukali sports ke lage oge pran phan la pen sports pen education ke related lage sports pen education related pun lagi pudam je bang apiloma sports jong si litum ning hang putang te e o pran mesen po itu me o pran mesen putata ke matha ja konglong po lasi aprang si ke sports ke anu tinta komane lo charlie tum no charlie le tum no komane metrik ang deng una tum noi un e noi laka anu tinta sports ke kenang sot athe e o pran mesen lo putang te komane nerke pen iri bu komane sirke pen iri bu mane metrik pas tang tum putang te lage defense apam ba ahina hini sports a job setame do government long lahai facility topik la se tum sports ta la sorong koson ma ardi ki pson athak si arong tin same sports ahin pen education ahin ke RT pira pen nangji pusini le matham